Já, maka, nokkuð svekkjandi tap ætlaði að gera mér í hugulund í... Já, er þetta ekki þinn gamli heimavöllur? Jó, mikilvægt. Í kvöld? Já. Þú ert sjálfsögur gul og blá í dag. Hvernig hérna, hvað gerðist þér okkur í þessu leik? Hvað fyrir úrskeið? Hvað fyrir úrskeið, hvað ekki? Það eru bara með reynslu og þú veist kunna að vinna og við erum bara, þú veist, þá kannski bara að læra það. Það er ekkert langt síðan að Valur var í þessari stöðu og við, þú veist. Það var ekkert langt síðan að koma ártal á vegginu þeim, en við erum bara, þú veist, fá reynsluna og svo kemur þetta bara vonandi á næsta ári. Komið alveg, ég meina, ég ætla ekki að segja að það komið brjálæðar inn í fyrsta leikinn, alls ekki, en setni tvo leikinn í þessari seríu, ég meina, þetta er bara alveg leikir á móti virkilega flottu Valsli. Mm-hmm. Þú hlýtur að, ég veit, þú kannski svona 5 minútum eftir leikar er þetta að taka eitthvað jákvætt, en þú hlýtur að geta svona, tekið eitthvað jákvætt, sagt, svona, sé þeir eru, takir eitthvað jákvætt í framtíðin út úr þessu. Já, ég meina, fullt jákvætt og fyrsti leikurinn er bara næstu telur ekki, sko, svo hræðilegt. Spennist því að kannski svolítið hátt þar, en ekkert skrítið, það er ekkert marga meira reynsli í þessi úrslitakeppni. En, þú veist, við vitum alveg verið góðar og gerðum miklu betur þessum síðust tveimur og hefði mér látt bara átt að taka það á báðar, sko. Komum með svolítið leiðilegan punkt, þú setur niður tvo rísastóra þrista hérna í lokin. Í lokasóknir þá keyrir Sara Jesse á körfuna, þú farið ekki kikki. Hversu svart er það núna, hafi ekki fengið það? Það hefði alveg verið fínt, sko, en ég meina, hún tók þetta drive, þannig að hefði alveg mátt kannski klára það, en ég meina, veist, svona í boltinn. Við horfum fram á veginn fyrir Fjölni, nýlega Fjölni sem endaði í fjóra sætinu og eru bara í fullum tíum við hérna, deildarmeistara Vals hér í dag. Ég meina, við hlutum að horfa björtum augum fram á framtíðina í Grafarvoginum. Já, við þurfum náttúrulega bara að halda áfram, við erum ekki bara of hátt og falla, svo eðsast bara detta niður, skilur við. Mm-hmm. Við þurfum bara að halda áfram og það er bara að undirbúa næsta tíum, bara sem fyrst, sko, þannig að bara sumarið er komið, þannig að það þarf að fara að spá eitthvað í því líka. Pre-season í júlí? Já, svona kannski ágúst eða eitthvað, það verður svona langt tíum. Það er frábært, takk.